Muntu kwebanga muntu nabwata abana ataitara baikie school, but all in all oikirega ase studio turakwanire ngana yengencho iyo gendete koleta bokongu tari gusioka kolende Kenya yonsi nonya nisiko yense ya Kenya ndoroche bintu bigenderete bono iga abantu kwerusya obogima korusya abanda obogima abantu konywa maru kupita kiasi abasubati abake abanyaruka ababwata marita mapema abandi nigo bara Bible bara abana amangana iyo kwambukirwa ko binyinyi byenyamoreo gati ebintu binge ebigendete gokoreka ase orogongo rwa Gusii bono rero nigo tugusingle out tocha sorongo rwa Gusii mugani tukira se studio karibu sana madam. Asante. Enero Ndizi TV wansubo mu Gusii mwancho muligeria oikira se studio bono ko mwandeli baga manyekani omanyanga ningoyo is a very beautiful woman oikira se studio gaiga atotebia mange igongwe kwanera reri tsaria ekorende nyuranga kera litskole Jumaine no to kwanera obochenu abono bochenu bwa bonko tarasma bochenu bwa afya y'umubiri yaitu kolende no bochenu bwa bonko tumanyanga what is really happening as a generation ya bono iga turuche bikorwe binge ebibe bitali kogo kiana giagarire byombe binge byasokirie koranga mbikole chiseye chikire chinyinge ase chinka mbikole chiseye chinyinge abantu bamenyera to bwaba matuka bwango iga bona karibu sana asomorobelio korobono iga mpaka chikoroga chinsa isatoche mambe ya bono na otolegalia sense moye mitandao Ndizi TV News Digital abonensema ya Facebook na otoli live and cash nabo ikagalia tutumere ujumbe yao kerengere kiao kelikende gyonsi obwata gwetera sense moya online wa YouTube na otoli Ndizi TV News Digital no gotaka go tweet nabo gotobwate gwetera @Ndizi TV News na ende namba esime botambe nerega bwase TV yao nabo kobeke kerengere kiagororo asenchera yobekera nukegima igo karansuike wiko mwelio karibu sana madam yene kamera ya ugaiga mwanchi muligeria no arega alia Bagusii bonse no bategeta matukorwa bono batebinga na kyokorokwa nkaikwa rule mpaka wikirega ase studio tumanye gochaka karibu sana. Asante. Minto Gusii abategera dina bakwaniri bono mambimbi amore samarita ngorokunga Mary Momanyi gokarega asneke ombega korkonga International Solidarity Foundation kego toka gega Gusii togo korega asnyamira na Kisii. All right. Togo korega asiogo bosemia mono tokorengera ria chisegi cha nyomba na ogosaro kwa bana baiseke. All right. Togo kora Gusii engima ase chi ebinyoro asokwegeria abantu abakena banene ngana kibako barabamenye aso obuya na gotiga chisegi cha nyomba. Mbu ya mono sana mwanchu mulia tole na madam Mary Momanyi koroase agokora na International Solidarity Foundation kolende barase kyombekia Muungano Gender Forum NGO koroku International Solidarity Foundation lakini tabwate project koroku Muungano Gender Forum. Oh, so ICF is the main one, the main organization. Yama wotwara chi branches. Chi branch, chi project. Yes. Different organization with the same agenda. Yes. Asante. Bia mono sana mwanchu mulire kweigule abakwane lyogigo maite squeeze makubana roro mnenche ndibwate utadisamehe kolende tutaendelea kwa pamoja. Wakwanire ISF International Solidarity Foundation montanabara kuminga organization yene liyeye ne abantu kieke karatu a brief introduction ya ISF. Yeah, ISF is a short name, but asamarita matambe International Solidarity Foundation. Ikene kiombege koru Finland. Okay. Giachitega Kenya koru 2015. Kego koregas Kenya, Somaliland na wanigantorengere tukoenda koregas Ethiopia. Okay. Asamangana gender-based violence. Tuaberega Gusii koru 2015 toko koregas with local partners bali bako enda sebinyoro tobwate organization yeme koru kumanga hat SICOM ni endere boss ekoru kubosinya CBO na Nyamira North Women Circle abu na bu partners ba ISF na pamoja na Muungano Gender Forum as a project itoko implement direct asoko bwatera na bande na other departments na serikali county government agenda nechi organization chinde bari babwate sema agenda yoko kora mangana gender based violence. Biamono for that interesting introduction. ISF
amo ne byombe binde bwate kando kandi go support ase kwene kyanga ngokora bali bintu bigenda tasorongora usi ekero mwa chagete into gokora mirimo 2015 ISSF ine myake menge bona asorongora usi and twarorire these ebyombe bire mashinani mono county ya Nyamira ne county ya Kisii mubegete chi outreaches mbali dongo ikaturigago then Madam Mary are you seeing antobwate improvement yo gukora mangana gender based violence FGM na mangana and such like because ndo chenga tsibona igatuikire it is even more kero twachagete project kuru 2015 tugakorega for 3 years 3 or 4 years tugakora evaluation but ntori kokora gusiengima tokoenda se a small area totebe bune ward ase tokoenda twasomia abantu bake because kero korigereri chiga egastogokora ere yeke birengereri na togokwanira montorero gosen rero mambia chinchi birengereri maybe oringi gosene perpetrator gosene yo gosaro mwana omwisike tokomokwanira rima change igo tokoenda samia se ward for a long time so that change tumana korora change twara kodi evaluations na recently there's a report etaraso kato ya KDHS ekora kinga abantu bamanyire obobe but still ngorera koriga ritorenga ingitoko kara zaidi egere tore nto bonchere zaidi sababu jisegi nchigenderera teno gusara kwa bana baisike nkogenderera tase chinka na se binyoro ngobana ko ba blamed for that inu mwacha buna chireskiwa yani abantu mokoleta ujumbe abantu mokoleta information but bona ngoko machigo mona sorongorwa Gusii ntu abeta nambagete tare ko okia nationally anitokabanga koro Gusii we are trending asa mangana amabe mono ogosara umwana omunyaruka as much as tubwate segi against ogosara umwana omunyaruka go save GM bado mbigenderete bono who is to blame on the time to blame directly but to involve everyone because like as a family setup umwana momura na rororo mwana mesike na rororo mogaka na rororo no mongina so when we look at that setup on the time to blame directly but to involve everyone we are all perpetrators hata mimi am a perpetrator in a way so we want to involve kila mtu so that kero montamanyo bobe kero korigereria mangana gender based violence mono na bangina na baisike bagwetera but terminating na bamura barabu mbari gwetera because na barabu ngo bari molested there are issues also around boys but kera tako kara sensitization we involve everyone because we tokorigereri enyomba we want everyone a home or an environment where everyone is happy so if we are talking about omwana mwiseke gusomongina kisegi kiri cyanyomba cyere at the end of the day omomura nere ngo cyago kinare amanyana kingo cya kwebeka go chimotu kerongo cya kobeke familia ane menye na inche buya kinde nabana bayibuya atege gusara omwana mwiseke kerara nyore familia ye ose kisegi cyanyomba chike nere kerara kine. All right. Ambia mansana Madam Mary, how do you make sure buna ISF abantu nkuikera bale ujumbe yega usutara endagabo? Can you tell us akeigo how does ana kimo kolega say no brief ngana kimo ko work, how do you work? As a project ya Muungano Gender Forum toko kolega Nyamira na Kisii as our partners ba kolega si Muungano Gender Forum ere open forum as toko enda se binyoro toko bwatana na chiefs na other administrations in the village bari bako kora mobilization bako tokonya korangiria banta se kenyoro egere bacha twa bakwanira na tebere open opening anonde bwensi ogocha asabangina nabagaka kero muntu naga nirigo cha se forum iyo tobwate different topics on gender based violence togo kwanira kokwanira tora mangana yo gusara bana baiseke buno mutinyi yo kabere twarenge kokwanira mangana yo gusara kwa bana baiseke na umutinyi yo gatatu tobwate topic ya parenting. What is the role of parenting in ending gender based violence eri togo chikokwanira so mutinyi yo gatatu ase mashinani ase
Kisii na Nyamira. Nande ntobwate abageni bagocha bakwanera amang'ana ayo. Tokorigia abageni bari babwate obosemi zaidi as a different topics bacha bakwanera abanyakenyoro. Na bategerera na barabo baburia maswali into keri bamanyete na keri batamanyeti egere omageni ogocho bakwanera buya obabekera ring'ani eri buya egere twabasa obwama so that we are on the same page. Right, you work so closely. We can work hand in hand n'abantu bonse so that emanya ko ba successful buna na iguro whatever. Nara korore as forums. Chi forum echiga cyo create awareness as Gusii as abantu bonse bakenya bonse. Recently nkorenga se county ya Nyamira na koroche garia agogosasuka ko kwana sana. What gives you that passion? Because it's because kwanyoranga rimwa ko rumusangirikano rero mwaruro basemya the same place ebinte bina ende bya kolriki bya happen. So what makes you so strong like that to continue carrying out chi assignment to talk to people? Before nonyekero ntara cha SF ntarangya ko goswana on college I had that passion and again to and just something to push you okoriga as a community and you want to see your people gose bari mumenyete na barabu ngamba menyete bia asoko bakonya in a way. I started my work voluntary as a different organizations. Na kero nacha SF I was happy because it also gave me a platform as okoriga asinka say to close Gusii na ntobata issues chinyinge bune chitwa kwanera gusar kwa bana basike chiseki cha nyumba amarita mapema abantu bagweita. Those are issues na sio watu wengi wanapatikana kuongelea hizo issues so it gives me motivation but una wako ana kwanyoranga buno kuboka mambi kwa igu mwana na bwatera nitigu asegete in a heartbreak na boko igu benga kwenda kwa kwanira abantu asekenyore ki for example buna gochmarani issues nyinge chikormarani no tokore gasimono lakini goko boka rinde kwa igu mwana na bwatera nitigu marani kwa miaka ene kwa miaka sta na ro bwatera nitigu mbake metinyi kianda rinde it's so heartbreaking but we still have that passion asa kugendera kwa kare gaseye na goke chisegi chicha nyomba na mangana mangi. All right. Yamana sana Madam Mary manchumuleria tuna Madam Mary kurase kiumbekia International Solidarity Foundation abo bakorwa basemya babwate byumbe au kwenekia ngaba bwatranire wame spread I ujumbe ikerekero monto tinguma yose no gutamanya abantu bande batigarite behind antu bande bakora obusa embwe yumbe mono bosari bumwana munyaroka na ibyo bidominated asoro ngorwa Gusii nabo igo abantu goitana mukungo butoiro bicharo butoiro amato and such like issues nega siankong is not easy that is not a smooth journey abono Madam Mary obokire ochiro kwanira abantu bari form immediately wikeba irege kana kikintetendorenga ngwika turase challenges bagwetera barobune ekiombe naende nararia yabaganeti gwikirania ase serikali county ya Kisii na Nyamira mbabwate that target mbabwate goals bune kiombe kwane kyanga twabaire a free counties amangana ya yogo saraba na banyaroka ikomwele because inauma sana at this era bado ngukwanira tara mangana agenda based violence na FGM and bigendrete kukina asirengo bigoro koru buna mugwetana na iga ase whatever words binyoro how can you rate at least how can you rating bigendrete kupungwa wose bono na libi minyogete na inu mutagete bakonye na intu bono tasoi metaragase asento bakonye mbira kya lakini mbigenderete nande ogokya nkokya bire recently kana twaringe Nyamira nare one of our stakeholders ogokora department ya health watoete figures kuru 2020 especially chia teenage pregnancy buna chia rekona chia ringe igoro ase bari bare banyoreta marite especially abana baiseke na bari banyoreta ase oburwaire na bari basirete gwetera ase teenage pregnancy. Yes.
ngorora kana yadinge ngango kere mpaka gwikira boniga lakini nchara tutakwanira nga tutakire nabo ingekuwa tunapewa award nabo twari korora kana nga ngokora tore twakorire gas but asobobe because teenage pregnancy no gusara kwa bana basically still inkokenderete nande nkore igoro togotumia report ya especially FGM the last one but ntoganyite report ya KDHS egosoka mutinyo yo match still itore 84 but kero kana se binyoro gote ya ntonga FGM agokoreka na Gusii we are still at 84% bo Gusii mbari gwancha bari gwancha tenga that is our percentage ngantore at 84 asenge ncho mangana yo gosara for example abana bisike wa squeeze koko korwe Kenya gitari ubo sari bori bwakare bugacha bugasira bana basari mbayo bonige koko korunya gitari but kira tokenda se binyori toko igunga bakore nto mosari ori a medical practitioner ore nurse gose umunya gitari korasi chinya gitari chito cha Gusii asogo cha gosaro mwana moiseke nyomba chisega cha marago baigari rwirire ari umunya gitari agocha gose nurse osaro mwana moiseke 1000 bob ogenda oigubiyo korire gasi ayo korogenda so FGM in silence watu hawakubali kama bado inafanyika because yo bwabanga yamanyekanyirunga nembere nandi na babako bwatu ikubona they want to hide asa kwa kare vintevi ebibe mbu ya mono sana Madam Mary asinge nchogo twerra about the figures na kitoga ndreta sorongorwa Gusii about these cases cha FGM ngaitore dwa mwara rastoga ndreta igo Madam Mary timetho sawa ntumbatara manya what are the repercussions cha mangana ya FGM mono ekoro sargo mono moiseke korokungo ga ndreta taswa to gukura now and again to tumeka such platforms egere tumanya abantu is there any penal code was an penalty was a punishment mundara aranyore aise gotoka boronge nga oikiranirie engane yembe yo gusara umwana munyaruka tell them so that abananya abantu mbamanye tinga oise gotoka na bora imugiru getambo kerege tindi na ndubwe nyora sako so that abantu baitomba boy ebingo kwana tore obobe boribwa kemobere na kibirengere ria sogusara kwa bana baiseke na aselo nekanete nga richiko ndirororo dirago unaweza chukuliwa hatua siwezi sema watu hawajui people know kwa 2015 with other organizations abantu mbamanyete the same report nilikuwa nasema iko working 100% 100% abangina nabagaka tore 100% asobo manyi nga chisegi chicha nyomba no gusara kwa mono muiseke mbobe igo tingo tanga abantu mbamanyete but we are still ignorant and still practicing asebikoro ebyo like recently last year December kera bana baringe chirusa same area stako karegasi omo chief bakabwatira nabantu banda sekenyoro omo family yemeka bwatu asego sara kwa bana baiseke na richi kondirororo rigo kana nichi fine nande rikorengia abantu bonsi onye kimanyete nga my neighbor ngo sara rumano muiseke nande tinteba pia mimi naweza chukuliwa hatua nyore kanena a setup ase ndo asete gosene nyomba mbangete gochi gosarira umwana muiseke na bonko bwatu gosenyore kanena tools ibintu biri bagosarira umwana muiseke obwembe chipamba cotton na emeyo nyore kanenero na bonko bwatu ne fine ora kana is 200,000 kero kwa bwatiru gukore bikoro ebyo 200,000 manchumulete medio se mongina oseno wata 200,000 ora akane ekerora bwati kwa kole embubune yiga I don't know ekwendenero to bwate tingume wasinege koru yeito we have that notion inga umwana otarukirie oyo no mwana musaleku can you clarify to us ngaki akorana kya bangina watanga incho mwana chikonsanga ngalira umwana chikoba mulito is it true nga can you disqualify that notion Madam Mary
ebine birengereri bikongo biatosoete buna entugu singa omwana omwisi kotasariri agochigo sangangara togatigere FGM ngansaro omwana omwiseke nchebuno omwibori nsaro omwana no omwiseke for me I think ere automatic tinyora libagali okwanero omwiseke one asamangana issues on sex. Yes. Igo twasaro omwana omwiseke nga tachigo sangangara twakorera twamotigera. Yes. Komana kanyara mangana mange abaiseke bagochiko kolan koru other friends ndagokore bintu ebinga. Still onse korigere twataba mangana teenage pregnancy ari igoro a good number mbari basarire. So can we really saying tachetu kosangangara na FGM yacheteka mokonya gatika kosangangara. We've had school girls who got drop out of school because of teenage pregnancy. Go say a number engaging in sex. Ntoka tebanga bumbari basarire go se batasarire. So let's not stick our mind in FGM ngo kanyero mwana tachi kosangangara as parents totige gukore role yetu yo gukwanira abana baiseke na kubaige kingana kibabwenereta komenya igo ne chimbu gosangangara ni we call it ne it's a choice. Yeah, it's a choice. Yeah. No gochora ku muntu nga nkyoga neri gukora. So as parents tigatokwanira abana baita baiseke ngana kibakuigeka na kibagukina bia egere ntoteba nga tosaro mwana omwiseke egera tego chigosangangara ntobwata abana abange basomire bakore university abandi barikiru batasariri batabnyoreti oborito bwa mapema. So we have those good examples chikora kinga gosara tari kora kukoko kanyo mwana omwiseke. So parents abaibuli nakina badainga sukie binindo Madam Mary atotebia manga no inchengo kwana from tindi kwana wana mno morali I speak buno mo subati okorali bintebigo korekana and we don't allow them auroche nga mwana tachi gusangangara no mwana tari uchi gusangangara mwana nabago sangangara neba takoretiki neba ka sairiji. Well, that's why togukana ogusara kumano munyaruka by whichever means. Kana totebiango obope bokoretwa no gusara kumano munyaruka. So that mother want to buy thing ngano korusi tuiga kende nkia. There is nothing here okorekana tukuna kuobwa. Obo bimbororo robukora kumano munyaruka. What can happen kira koreke ekero mwana omoke munyaruka aruki wegose aside. Obobe mbore bori ba mapema muntu nago kunaiga nabo koigubobe I just ne kunaiga na igubororo but you can imagine kero muntu agokonacha na setoko na chanto atabe gumoisonde ngato kwane egente kina kigekoroko tulikuwa tunasema ere koroko sim card a sim card togatabunga tokero serieta ngakigokoroko is a clitoris ari asabako na chekoroko clitoris abandu baro tenge sim card kero wate sim card without a otware simu tabwate sim card it's not working. You can't withdraw wezi to mpesa wezi piga simu so equivalent nga clitoris nga ne sim card ngobona tabwate simu otabwate sim card ni kama uko useless. So abasako na clitoris immediate obobe bwa bwango igo ndiro kona chi okoigubororo and in fact ngona chasi nini madam abande some tribes they cut it off totally so you can imagine but tutete ko focus yeto ya gusiria ko a first type of FGM ko clitoridectomy asokorosi asokonacha konacha a small part of the clitoris immediate mwana nkuigware bobe because tori ko eberarigo okubwato badi bakora bagocha gocha na kibaga korire bagatebe ngenchera okubwatu kwanachu is like by force you won't igore bororo and also there is bleeding asobo bwa mapema ngo lead tori go chi long term aseke birengererio omwana ori na bakona kwenyora buna ariko betererigo because we have other people bagota story ngana kiko mo disturb even in classes omwana tariko
ebirengere bia ebir affected aso bobe bori gwete bobe psychologically are disturbed buna igwete bororo and bleeding, the others bako lead to death kero kwa rura manyinga na especially buna ko kware rinyomba tori yange na nyagitari na boko bleed it can also lead to death. Wow. Na abande buna tutongira abande mbare oratware growth koro kunga kiloids buna didora ora bachoro goto this village koro kunga I don't know enyamo abande mbare bagotwara enyamo abakonyoro mwiseka kinete nenyame yatamanyeti nga yarwerete the others agwika gose marriage konyoro gose no mugako jakabo surprise tinga gose nkeke ono mwisike nera ko kina already disturbed because tari gintu gekororokana na bera kinete na kero kigo undata manyeti erebone ro manyene nere we manyete na kiare akonyora already disturbed and then also during birth baswati bange mbali konyara ko give birth normally even lately CS so okobaru asakonyoro mwana mwisike koro konge asengencho asaritu are it's kerogo chigotema go push teri konyara ko igukabia because nerves nchabete disturbed. Yes, nerves nchabete disturbed plus ali asatigarete bona kabwena angabuna asa omete tari konyara go stretch konyora abantu abange batwarire tears then it also leads to fistula. Fistula no problem nere koba ego chakorwase okobina aso kobina then abasubati batanduka then bange bari kumanyanga nasengencho nakorere tugo saruko aso na saretu abange nabange bamenya na barabo bari konyara gukwana nga ngosemba bwate problem eyo kero fistula awareness ekora korugusiga iga nkonyorora bange nabange bakoenda but bari ko relate nga nasengencho go saruko mwana mwisike iganto bwate problems chinyinge gwetara so go saruko abana bisike but bantu bande mbari konyara ko relate nga na kekyo bia mono sana manchi murete metinga yikwale go chakanyaro jumbe ye ose information ye birango beigoro onya tali korwa Ndizi TV na Madam Mary Momanyi korwa International Solidarity Foundation ekiombe korwa Finland mnato tebi korwa litangani ekigia achire na kubwatira nebyombe binde buna Sicom ebyombe buna Manga Hat nebyombe binde binge mpaka muungano gender forum nate bane project bone kuligereria ngaki bagendrete aso obweso kia na wete binyoro ime korwa this information kulende madamo banda bale basiereria you know abanta bange no basiereria bana twake beka korwa ritangani onyandri kanga bono iga tuisire goika 0 rate amangana FGM amangana gender based violence tomanyanga tuligi the right channel cyo kokora communication umugaka nyumba no musubati munya kuara na basibu abana mwana kolete bichembe abana bawo kina ba mimi style kupata mwanaume kama dadi yetu so these are things moko na go fight but challenges nchirongo ikatororo but now madam, how do you make sure ngo reach more as many people as possible asengencho binte binge bigokolekana is not in town as mo access wangu na asimotali guika ime so how do you make sure ngo ikera more omongino kale monyerero ime omongino kale south mugirango moticho ime so that yanyola this information abande ngochere into our gosengo nabere ikera nyolenga abande mbana kanyora this information because bare remote igaya how do you make sure ngango ikera more abantu bonse for example tokarega smarani ase ward ya Kitutu Church North na Kemera ward bunge ya Kitutu Church North kero tokora mobilization buna nte tokobwaterana na chief na sub chief asa gotokonya mobilization kama omotinyo yo kabere twabata abantu more than 200 around 250 bachitase chiforum chito twastoko koregase na ne topic inate batoko chikokora motinyo gatatu na arontoga neti abantu 150 as a next sublocation kurwali astwarenge na kera chief bako kora mobilization bako tumia na barabu
nyumba 10 asa gukora mobilization just to make sure nga abantu bose baikiranira so mukutano uyu bune topic ito gochokora asebirengere bito toganeti because the topic ya role of parenting in ending GBV to target young parents from the age around 20 to 35 ama 40 bari babwata abana bake bakukina boniga na toganeti ng'abantu bache babere as a couple because imekutani mengi konyora nabangina abangina abange bagocha igo ase topic ya mutu toganeti twakwandire naba chief egere batokore mobilization abantu bache bune family mugaka no mongina egere tobokwaniramo kero bakonyora ringana kwanyora ngambonsi bakorinyora yeah. All right, thank you very much. Yuneko nyemono because ntoganeti abantu abange ibanyora information even now bona abange banyora ju we are so kwikatora satambe right now ndoligerere even kura New Zealand tumedira barungo karabare binde byero no ndoligerere kura chensema ya US kura Minneapolis Minnesota kura New Jersey mashabiki yetu kura South Africa mbarororo kura chensema cha Doha Qatar kura Dubai togo chasi chikaunti chito igesense ya Kenya mashabiki yetu kurwa Isiolo Moyale rogora lia mpaka Kilifi la Mogali Kwale County mpaka ndete kutuligereria senchira yobekirano tuli na Madam Mary Momanyi kurwa International Solidarity Foundation ekiombe yachire aiga serongorwa usiku 2015 imagine kanga bono twikiro moelio bibinte bikorende sengenchwe bitango ngwikirara totebi what each blockage jinjire chiechi chigerete bataraika asibaganete go ikabune kiombe egere tobe county gose Gusii erabete binte byo bitario asobonge egere torle na intwe garto gosoka guchia se chinsa machinde twanyaranga tubwaterie tarigia to call binte on time. Are you working you alone ngwatebanga ngocha molemine aside sebiombe binde bigokora the same agenda ngwali gukwanira igoro ya county government nakie county chiteime nakie ekobasira na inwe egere so that you they can make your work a success. Tokobaterana na Egasnich County especially the gender department ase because nabo konyora barengete zaidi ya mangana yiga aitoko kwanira na with them toko kwanira on a higher level issues chitokonyora korase binyoro twakwanira asam on a higher level with the counties especially mangana policies because ntori konyara goisanekia keregento amangana policy implementation and the law implementation okonyora buna the law nero nere insake nabo monta ko bwatu gosenkore kenyoro kore tobobe aike gosenya gitari aike gosen police kwanyora ebina bipato bitango tokonyora so bare gasiga igamangana buna yinaro tokobwatera nangana ki the law ko implemented na kitokonyora policies chirichire customized from the national one, especially the child protection, na gender policies. Okonyora maybe most of our counties nchiyo gose maybe togendre tokoro chiren draft chitaraba implement chitararo siku and also even the part of implementation. Na as a department issue ngokwanira tora sobo amana barabu nga kibakonyora funding to those departments because okonyora na barabu gotebanga those departments onye chira allocated is very small money chitanyare kokora kenda ase gasi etogokora igona barabu twabwatera na sobo amagokwana ngana kitora kwanere tora push the county asoko allocate funding to those departments egere tonyare kobwatera na asoko implement policies na the law itself. So you need more funding unlike bonege ere budget ene erenge agantaga sinini terinke rakini gasto gokora into no gokwanira abantu bamanye na kera bamanyire gender based violence ara magare for example buna kebirengera ri muntu abere disturbed psychologically psychosocial support amangana korigereri other challenge go say contributing factors na mangana poverty go sana senka agara arenta go sene chisegi cha nyomba
bintu binebyo tori konyora toko ikerani byonse. Alright. Bintu toko kora sensitization kurwa se binyoro abantu bamanye. We don't implement the law. Twate yabantu bake reports. But kera bake reports we need abantu buna chiloya asoko ba support. Alright. Konyora challenges buna poverty omongi notebe wende gose aru gose marani kenyoro achiko report bosongo gose achiko bwati kinake ekere kotin konyora mangana yo tari konyara gwikira nionsi iko buna organization ntora ikira ni bintu byonse asoko enda mangana gender based violence. That is why toko bwaterana ne byumbo byende twarigere dibali bako kara mangana alo na kebra na baro bago cheime bari bata mangana siko social support na kebra na baro bago cheime egere batokonye asobwamo kobeka mangana yega sobwamo. Obviously ya account ne ya gender and mainstreaming ya Madam Ruth Mogaka. Mogaka na speaker nkorora. Yeah, she's also outspoken. Gokora asenya gitari una gender focal person in Kisii County. But intobwate a gender department ekoro ku gender sports and culture. Culture, yeah. And administration. Yeah. Bia mono sana. Mwanchumuli antura gutika maiganya kubwatu kubolia ochase Madam Mary na boko mubolia bono iga igoro yega asibabwate. Hiyo ni kazi ya hiyo ni kazi ya Mungu. Inahitaji mtu roho ngumu sana. Ngo igara tathinga ekero ba koliro sene event babwate na bakora ngokwa n'abantu bayigure but nyuma ya tent nabo kuikora kwana bangena nakingibona mutago tigere mbweyega. Some of them nabo kuba surprised bagotenga yaba bindebyo ndo gutige nduna bagusi and such like iwono mwanchu munenye ko bwata libolyo seminary open nabo gutuma libolyo yao omutandao gali Facebook yo mtobrate nikondorale esimi kabisa ndolenga mbarabia batu watu wetera century ya online kiagera no tule Ndizi TV News Digital ensema ya Facebook Live na YouTube Ndizi TV News na mbesi mineri gorabwa se TV yao chaka gotome ujumbe yao nabako pongeza umorobelio nabako boli Madam Mary Ribolio egera kwiranirie asenchira ya bene kigima mwanchu muri na bara kuminga tuara kwanero mwana manyaroka kwani muko wanawake hapo na mnachangia sana ngakibo ichalmu amotigire maega squeeze timaito se mobwate program ya basacha ya bana bamura because na barabwo antu aroranga no nyene tsikule Valentine's Day ili alenge men conference oromba ngaki na sisi tumesaulika wacha sasa tujililie sisi kwa sisi na baroba achakire gochamo otebanie mechando meto muntu musacha tali ukwa na rais so ngaki mobigete merobele na barabwo yoko babeka kando morole na barabwo nkomenya barabwo mobuya so that mbanya ko kumira na mangana ya mange. Napenda hiyo sana. Sababu abantu abange nkubori bari nka twatigira mu murama but ekingo bate biboire like natabaringa in a family setup momura konyoro momura narororo no mogaka narororo. If we are talking about a woman, we say we empower a woman at the end of the day a family ya so momurale no mogakale they are all going to be happy. That is going to make a happy home. Yes. Out of empowering a woman. If we empower a woman, timaiti apagaka bange babwata different notion omo supati or empowered. It's not only about money. It's about also knowledge. Alright. Nabakonyora kende kiabeire batimbaya gosino mugako sira. Konyora nono mugina tamaiti nonye no bis kiago chikobwati amanye nonye ne ngaya ko inonye ne death certificate ngaya ko kora nonye information akobwati nera konye gosina abana ba enyomba. We are giving a lot of information go chiase omugaka no mongina. Last project chito ntobate programs chia boys and men. Yes. And even our mobilization kera toko kora go target tore both men and boys. Asa our partners ba okora ngokora bari chisikuru mbawate program chia boys mentorship asoko baige kina barabu buya nganga kibakwebeka buya because nataba issues chia boys na barabu nchirororo ko babare molested igo asa mentorship programs chitokora aba muranko nkobe kubari buya na barabu nkoye kubari information igo ntora tiga mu muramaega na saba gaka na barabu bagocha na barabu nkonyora bari information because aba gaka na barabu bachakire gocha gokwana enchera ba
abagaka bakinetigu kebosacha muntu nga kware gotebu nga aye no musacha tigakorera uchi aye no mwana kakorera kwate nga aye no musacha tigakorera. So they were brought up in a way that they're not speaking out, but there are also reports or cases being reported as say abasacha na baro very violated, but they still don't come out and saying issues yechigato achinyorire. If there are statistics, there also can be designed programs chira konya abagaka, but mbari gosoka isiko bache ko kwananga ntobate issues tima etiko sondo mategari onde naro ratebenga 90 tuno monginone akongusana gokwana. So we can't speak an issue that we don't know. We don't know nga issues yechinchirora because they don't speak. So me, I will ask men masa okese kumukwane onye kwagetu incho ake reporting na getu, so that we also design programs chigokonya enyomba aso bwamo kero toka ndase village mbare bakora tebanga onyo mugako konyigo sena maru o chatade ntetikende maragoba naboko mwako koboko igo bokima mambi gako bokenjare ko mori ko matebi mambi nganara gerete. But we talk all those issues ndori korenki apangina boka na baiseke, but onse ko tigere issues chinyingo go saro gaseno mwese ko go saro amarita mapema babura konyora bari abaiseke bakonyora aya percentage nabangi nabagoito natebanga bakonyora umongi nabuteiro kogoro nabumongi na atire gosino motu access to property no mogaka nere final say omwana na rwara gosasa school fees mongi natakonyara korengereringa engombe ne risk getigangoni gosomote no risk getiganache ase farming kwanyora umongi na ire gosene getiche chae nerora a big farm yechae umongi na ndotora echae mwako mogema ebwana aske gocha ngokori. So most issues chirengeti abangina n'abanyaruka batrende nkona chake ikiagera na boliriga twarorire latest korwa bono mne county Nyamira mugakana ari bwikura uyuru musacha ntobate as news yeto ya yesterday Nyamiobo mungwara nari w'imyaka 50 musacha weruseti ubugima. So men are really dying as compared to women. That's why ngotebanga as buna inwe mwana toko incorporate mona basacha na mbali go kwana. That's why nataka ngubolinga, do you have male counterparts so that nabo musacha tagotebi neba go gorogoro asekyombeekyo tako Africa whatever. Do you have male counterparts mora atwar musangira no bagaka badil na basacha? Yeah, like not about the mentorship programs toko korachi as chiskuru ni kikao cha boys. Buna tobate alternative rate of passage for girls for FGM. Same program ikaba designed for boys. Ase aba murabo kabago cha bakwana bakwana also their issues. And like nataba ase chi other activities twataba ngabantu bache as a family or as a couple, so that kero mongina konyora ringani riga mugaka nero rinyora banyora se bonsi asobwama. Okay. We're also thinking korosi a men conference like forum. A men like conference forum. Those are part of our strategies. As togo chikokora Gusii, men wache bakwanira issues yechiga na kitora support our women na kia our women bara to support asoko enda mangana gender based violence. And we hope in those forums na kinatebanga tiga bache bakwane. When tobate chi forum togo tebanga abantu bache men you also come moche mukwane nga amangana yiga na agenderete na intungo to affected natebanga ntoko manya if they don't speak. So when we have those forums moche mukwana mangana yo egere to manyenga topic kitora baroseri gosemoga ni kitora barentara bakwanere asa mangana ari abagaka bagwetera. Yes. Thank you very much. Manchu murigeria men conference na inwe kero ekyombe kibune kiaro siwe
don't again shy off ko join kiumbekyo genda mukwane mutoke wacha kukufa ndani ati mimi ni mwanaume siongei teba mwongena nanga agitoro imargo, but these things happen, but ne limotali gosoka mukwane. This is a world of freedom of speech, expression, mujieleze egere mokonywe mwacho mulira nagani nga twara kwanira mange na Madam Mary nganetie nga turaenda senza mayende studio akei sumuti mukobwenda eke ya moibere turai producer itolibaga nerara kora mangana ebuna manyete ekero tokwirana ntosome chiujumbe ndo chechachiri gochagega ase studio abego ndigereri bali bago tubwate gwetera senchera ya online ndo libirangeri byabo mbirebi nekere nakuboli kwabo nkorokyo gocha se Madam Mary egera berenelie bunenge njere kero tumubwate gega ase studio gocha kumanyora naende ngakiende itakuwa bado ni kazi ngumu kolende no kwegena wetanga ndekero turakogani anytime you are there for us egera to somie omugusii igoro echisegie chichegenka segiyobo nerele bumwana munyaroka nebinto binde binge gendera gutume ujumbe yawo ekiagera nkoirana nguchirigerera nda senchira yobo ikirano oika tigatura yenda sense meyende buna nagotebire nkoirana tole asumutima komoke. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli nyali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timogirango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yaote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonspi #yekebemberi nyoro morobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi enyagitali ya World Fit Health Center iyigutuka imijyumu cyukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bundi buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gotera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza
first floor room 2 nani ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso na kooni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neizeto nemeronge 5 na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boku bakire simi ase namba enoti ya yemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ebundi engia ni yekorekana ritukulitangani agoika semeremo yao ne mashini ilia kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokorekana magega yogo tumia chi mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyomo chukisi nigo bakonya chi mashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hooden plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chukisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, na boigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chukisi, vakeresimi ase namba, enoti isano na ibere noti, isano na iseto, ibere marakane, gose, enoti isano na kianda isano nemo, inye isano na isano na iseto, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Omurigeria nigugane tikogure binto byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono ouru superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganetie aseriguriria kebosani aba gusimwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga ouru superstores kontore kindagera temuskari omotere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere na maji yukonywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti tissue paper emeto ebitabu ebirugu bichi plastic nechitangi chukubikira mache igati ebintu binde pinge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia iron rods chonzi amabati emesumari chisimiti chirangi chugwa kachinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisengenge n'ibindi binge inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagorire nabuigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisini ametena wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikesha bitama barikera nande na make sure yo deri na enana e customer manya no rigete odo korireki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure na ngonye nyorore
ngotema tore sana tokobatebine service yokonyora ebinto ni 24 hours ebinto byabo bakoriki babinyorire uru superstore ngutariere ebinto asatambe mono sauti Nyanza abuna butobwati chi customer bita abange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lolgoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Naendo mwanchu muligelia twarachira somo timokomokasa somo ende studio kulinde twirane naende togandane nkwana yeto yeli tukulia lere kroto na Madam Mary Momanyi korwa International Solidarity Foundation ekiombe kegendrete korwa maigelio ekiombe kegendrete korwania egerege kore segi igoro yoko saro mwana manyaroka igoro itsegi chegenka gender based violence amarito amapema sabana banyaroka amone bintu binonye no kwambukirwa kwe binyinyi bya HIV. I don't know ngaki moko turane kora somo ko Madam karibu ngoma yana ki mubegete how do you give knowledge ucha sabana babake asengencho ekwambukirwa kwe binyinyi bya HIV bono amatuka wango igakaro matuka edriga ntwaro chingambia renge igoro amongst the youth. I don't know nakimogo kora mwatako that a topic. Tobwata muroberio nde tokwegeri abana banyaruka korunga alternative rite of passage. Yes, yes. Na as a program iyo tobwate different topics ase okobaigeri na ere design na abana bagocha ase program iyo abana bare 9 to 11 years. An assumption nga abuna batara saro egera soko beko morobere yoko baegeri na bako somigu ase chiolde bako somigu mara gatatu like akere tobate chirusa cha holiday April August na December bamana gukora graduation igongo somigu bare ase imemono na ase program yento bata different topics one of them nere health na mangana education basa mangana education basa mangana FGM na amangana life skills igo ase program chibago somigu ngo somigu bare amangana re comprehensive na buna riswale kwa boli amangana health no riswali riria HIV ribo chime ya basomegwa mangana mange ngakibakwebeka so busafi na mangana HIV na nabaribu nakibakwebeka egere gwetanga kuro mangana nde yoborwaire yake mobere na kiafya na kibirengerere mbia mono sana mwanchu muligereria bali mwatomere chijumbe cheno ngo chirigereri ndebono gwetera Facebook Ndizi TV News Digital nawe gwetera sesimi karo twala nyawo kwana utaracha no yimito Brighton ere bado ngo tebalenga embwe na tunyago tera boire na be etaere akoba abanta basacha barabu they are not involved gara mondo musacha ta kumanyera ose mwana naga salire wono how do we involve men and barabu the champions boko randi nchire na kobo mustari bosyo na barabu tonyore men speakers bato manyi bago kwana igoro yege korwe kega bago kegikeria ngochori gutwirana ryake tigana rigerere chujumbe Evelyn Atuma agoteba good morning, say hi to Madam Mary. Priska Mora agoteba following from Kiomiti, a good show. Gesare Eva agoteba bumali bakiboye tuned in. Yune yule moja agoteba morning guys all the way from the
diaspora following. Vinsley agotaba korwa bototo niko ndani. Vincent Ombese, Madam Mary, umetoa good advice against FGM. Asante sana. Mbaga ndata tomachi ujumbe icho wetera se Ndizi TV News Digital karondoche Matunda Otheresa ragoteba watching from Bomet. Noale me yomorobelio bwensa kia kegima Vansi Kerry ne ragoteba kundani yomorobelio Evelyn Bikoroko asuswa. Asante sana baba agoteba nga following closely a good topic baro bakondikara wetera WhatsApp ya ne personal kolinde babwate tyomorobelio Samson Oroswa kurachinse macho gembo agoteba say hi to Madam Mary, very well spoken. Let us fight against FGM and GBV ndio tukae vizuri mbiamono sana ndio che Geoffrey Onyancha korachinse macho tabaka na erano munyagitali yale agotebanga it is very embarrassing kumanyanga the medical experts na bwa bange bagotumeka asuko saro mwana munyaruka tebirembu ejo tigatoya keme na ende bamanyenga their days are numbered oyo no munyagitali korenda gotanga abanyagitali bamu ababasubati na bumano bagotumeka asamangana yo. Asante Geoffrey Onyancha korochinse mochia tabaka. Lydia Momanyi agoteba salimia Madam Mary, kazi nzuri sana. Sara mbarikiwe kama Ndizi TV mbiamono asokoleto bosemi obo. Adivina Mora nere korochinse mochia Nyamarambe ombali bakondikera wetera WhatsApp igomba bwate namba yane mbabwate tia sinchira ya beno metekero muntago gutumira to your personal phone igama etenkurigererio oli bwangu. Asante baba Divina agoteba nere gali skuru ime ya Homa Bay kolenda agoteba I've liked the topic so much. Say hi to Madam Mary mbiamono aumbali bagutuma gwetera chinchira cha online bali mogutuma gwetera SMS number asobwango nindoche Matilda Urangi kurachinse mocha Karungu South Mugirango. Asante indoche dina obiko kurachinse mocha Nyalibali chache mbiamono sokubwati morobelio. Congratulations Madam Mary na Sara. Asante oyutaligetiri taliae kolende otomire ujumbe abange ndoche bagosira na go support program bagotebanga obachanu bobe motwe omwana moiseke asikwe mbiamono sana. How do we incorporate men babe champions asengane FGM? Ase emerabori emenge nonyene chikanisa. Yes. Naenda chiskuru ase like parents day meetings. Yes. Asoko digereri kwao timeti gosenkororore mbarabia banki. Nonyene chiforum chito konyorore nga abagaka abarabake. Yes, mbari bagocha and we always congratulate abagaka bari bagocha semekutano yaito. Yes. But abagaka bagocha abake sana abangina nabo abange. Igo se buna to chikora semeroberi go sento bwato rede meroberi ya men involvement. Bunu mutinyo kabere to atete men forum only. But to kanyara some percentage still abangina nabo abange bagocha semeroberi yaito. Yes. Igo ako involve gatangani no ringo saba bagaka bache asemekutana karato arangere mekutana because we can't get to everyone is home to get them to come on board. Gono ko basaba kanenenga karato bwate meroberi bineyo. It's open forums abagaka mocha asobonge egerto nyare go kwanera asobwamu. But still inakwanera lenganto bwate mentorship programs cha boys and men. But still my urge neringa abagaka mwesa okina ni mocha semeroberi yo egerto nyare go bwatera nasobwamu. Na kerato go kwanera do ntori ko bantu kwanera se bari bagocha na bari bagocha bake ko bakwanera tore na bari batebanga ogosaru na bagoko kare koko ege kor kyo gosara fana basically ko karekana kwanyara mugaka tamanyeti. My next topic I'm going to have in the grassroots neringa the role of parenting. Who is a parent? It's both the father and the mother. Gokero mwana airiru monginoteba mostly ngonyorera bangina na butori perpetrators FGM into togotamia abana go chess chianti into tokoreta abanyagitari nyomba bacha basara mugaka tamanyeti. But as a father
kero mwana chietu akairugo se 1 week asengina koro ayotamanyeti what is your role as a father in the home, that you should know mwana ngaya chiete and make that environment ere free. Omwana ale naye are free naye agocha kwa tenga dadi mami alinipeleka mahali nikafanyiwa hivi na hivi. The baby the girls can be open to our fathers if we create that environment. But kwa nyoromo gaka gose maybe agocha kaigweteri ogikorugeita abana bachire kweringa jikoni. How will you know mwana ogose na sare tu omwana ogo very defiled? So let's make that environment in a home setup that we are free to communicate. Our children can report to a mother and to the father that something is happening to me. All right, a very wonderful advice as abaibuli abagaka. To wacha kumanyaro sumwana na sare utachi kumacheki yabere case yabere case gono how what is the role buno ayo mwibuli mugaka gochasa bana banyaruka and the relationship bwate na barabo neririye asa ncho chinga kichiga ndata komnyaka bango madam ngwa mention about the alternative passage of right eko koreka na 3 a year onyana bwata burunge. So where do these girls go abaigato batarasarwa bachikoe gutata amaigerio na barabo bagraduate rende barore ngatwarure korwa saba obwana oboiseke bona twachiro bonyaruka ngai mo which mwabaira and which kind of trainings moko offer asubango bune samariga na togenda torosento kule bintu tobwate. Abana abaiga bako ba selected na our volunteers but bakora with our partners. Abaga kore program we mono zaidi is our partners siko mnamanga hat bako select with the help of the volunteers ba select abana badi batarasaro and na tebeto bata assumption ninga 9 to 11 years na batarasaro asemiake you know nye miaka yogo saru yake ire mono igo bachora bana abo bacha sechi program each program ichite chikokorero chiskuru chirange a project areas as bago koro bacha a whole week. They have like a whole week training as a like April holiday. Bacha basomigu mangana make. The same cohort basomigu nande August holiday na December basomigu ake bamana ku graduate. Na topic na kwa nerari rikarenga one of them. Yeah, health is one of them. Na amangana education ngo bageri torenga even on career amangana yechu school na kibako bagwancha no nyina masomabo ngaki masomaria kararenke na yaboniga egera basobwa amangana mange about education na life skills. Life skills, one of the topics chirebuna communication, decision making no ne kero mwana mwisika ko chege gunchera na kyo kwebeka gose na kyo kumanyanga na kyo kumanyanga about communication, something wrong is happening to you na kyo communicate even back at home. All right. Asante sana omwegule mbabwate program yo kwa any role andi timanyetinga abana abaibuli bali berule batatagetie mangana so igeminatinga abangina bande mbaro bali positive about oko saro mwana munyaroka bakanirengane igonga batali bangina bonsi babwato bosiyeri ositali bangina bonsi batatageti batatagetia mwana munyaroka tabaise go saro mbarororo and we say congratulations to them asenginjutali raisi chokolusio muntu from that notion nga aba umwana for a week 2 weeks timati duration mokoira mwaru amaigerio iyo ni kongole asabangina bali mogendrete ko gochanuka iyo ni kuchanuka yeah so asobwango Madam Mary some of the few challenges tumetene nyingi but select the very most challenging ones makorange chiga chiseko koligererwa at least gasi tunekoleke ntarakora ko sentara kwana the challenges one of the strategies ntobwate about experiment tarakora as a 2022 about reporting mechanism. It was an experiment takorete for around 4 months na tukanyorango korere so ntobwate toll free number it localized but ntoranyebeka to the whole community ya Gusii twarekonyetemera se our partners ngakibako reports and twabwate multi-sector approach timetina kinda kibeka sike Gusii lakini asoko bwaterana na
abantu buna other stakeholders chief na paralegals barikere case kia very reported from the community into bwato monto ko bwate esimeyo karanye bwatire twabwaterana ne chief na paralegals aso ko bwati cases ichi ase chinganecho. So ni kama ni hotline GBV reporting number ikontorengerera tiko chimotunga na kitoko chikonyebekebe our Gusii reporting number era tokonya se mangana ko ba reported. So kurirabu challenge ekotoka mono zaidi issues ichigakera chiabaire nchiti ko ba reported. There few who reports. Igo reporting is an issue. That omuntu nabako munyango mwana ngo sarwali ngasegete tako reports omwana narubwatere ndi wasegete tako report and then the biggest issue ne ringa mangana yako ba settled asegenka tokoroka kangaroo courts bagaka bari banka bagocha bagambanga yanko gosentato mwabo mwana mubwateraneti bakanyomongi namangana yiganga nyakanyere nsaiga tigatokora nene nsaiga oyo gosene chiri bikomi oyo gosene chiri bisano okiria match okiria mangana ayo tagwake report. So that is the challenge that togwetera issues twakwanira bantu bamanyango bo bemporaroro gosekeria kemo kiabeire reporting kero yabeire te konyara gokoreka na even those few being reported kwanyara gose nyagitari maybe they are not handled properly. That is why twakwanira mangana tobate focal person Ruth Mogaka oyo gochanere ona ko handle mangana ari asinyagitari gose police ngokwanira tore na gender desk kwanyara issues echina chero through the gender desk nchiri ko ba handled properly. So we want to establish the gender desk at the hospitals na at the police so that o kerumongi na goso mwana mesika kwenda ko report kwanyara umuntu ore ase gender desk ko handle ndako kwanya mangana yu and also the law implementation kwanyara gose the perpetrators batama karabatamire kisi kina makego siraigo gosekera gia chire nonye kotini amangana chief file kwanyara chief file gose chiasirire the slow process of handling those cases kwanyara mongina gotebuga gose inchumambi nande inchumambi kwanyara orosa tabwati gose none bese kumweki kore kenyoro mbaka sago chikwakere report. So those are among the challenges that justice deriko served that is another egetango lakini mono is reporting is reporting wantu mbali koreta na buko ngege ntonkere somewhere but kierera abuga na ndumwa kumia how did it happen from your side bono ko boli na inchesara maybe nonyene kyumbike na boranyole nkibwata some few here and there. Do you have maybe enough manpower personnel yogo ikaga ali nyamaramba abandi baike moticha abandi baike kwea and how do you reach because financial constraints nchirororo so that nene morate from your side nga reporting ne korekana ngaki umuntu agocha goikaga ali achiko kumanyana ki umwana akora from your side maybe the funding from ISF being funded by the Ministry of Finland. Asebago tokorera mobilization na goto support and the organizations nchibwate the project officers bari bakanda se binyoro baigeri abanta se binyoro na barabu kwegeri bare some volunteers was change agents bari bako na barabu as a way of sustainability baya baigeri ase binyoro so that batigara for a long term even if donyento konyora funding kwanyoranga amangana yanagendera ko kwanerwa ase binyoro with or without funding. All right, go bia monosane ga bantu bonse na ba wikeru from their side mbatemete wanajikaza kisabuni kwene kyanga abantu konyara bari ujumbe media. We are using the media and these you are here helping us to reach a good number of people. So working with the media has also been a good thing for us. And then this TV mekwa the front line to support Thank you us so to very end much. gender-based violence. Yes, biamono sana. Rosira temo biamono twakororera nayo gotemanole tunde. So kero kende these outreaches yakaro moko korago serero moko bwate event mwatorangeria. How do you organize it? Ndiye gocha asumuti nyinkabere gosendimo. How do you nakimokorosi your outreaches mwekera abantu
for example, a month? How many times more cross these events? For Muungano Gender Forum, toko kora marakana sometinya. We agree with the chiefs. Bamanyanga maybe there's some events chiriche binyoro so that inchi affect our programs. So we program ourselves with the project officers and the chiefs. Tuase three tuko. Muna boni go already we have identified dates. Togo chiko kora program marani Kitutu Chache North na Kemera Ward na Tinga na Nyamira North. Yeah, we going to kwebanga mapema twamanya then twarigi a topic in advance. Na bageni mugeni ugochokwanira ubwata bumanyi saidi on a different topic togokwanira each month. Abageni nabagusie lazima bagusie sengenjono gusie ko leka ganeti mugusia mukwanire kusie biroge mugare bana dabani bibiswaye abantu mbako bwata magana bya emeroberi yeto yonspita kwanya koraseke gusi nande emenge mona zaidi tokorigi omogeni obwata bomanyi zaidi korugusi oranyare ko have a conversation with the women oranyare omogeni tache omogeni korusi kwa kwanire gosene Kiswahili gosene English kwanyora nga babwatire inse gobano we have abageni korugusi bari bakocha kwanira na nabategereri nabarobaboria maswali ngo babori gosana seke gusi nabarobera neru aseke gusi asenchera bayanyare gusturanyare koigwana na zaidi. Alright, by then no engineer tegasi yina kimo mokore recruit abantu baba your members mogubone David Kimoritanyi lakini we really need okay ina already on behalf ya bantu bandenga montara takanga na what that passion na kwanye bwate naki moramo joinisha nere montonara outspoken gukwanare nanjega mete kwarandigerere na mama kwera nje na kwanira abanyina kwanira nabagaka so that we save a generation montonara utagete bano kuba join nakiara aba join qualifications nini na nini. We normally nko tore positions to advertise na ntobwata abantu bakora mangana finance na mangana project management na those basically that is what we do na consultants sana to advertise in our platforms na web relief. Like recently we recruited someone who is coming to take a position here coordinating GBV project in Kisii and Nyamira. So to recruit recently and we had like 700 applicants. Wow. You follow on our pages Muungano Gender Forum na web relief. That is a platform to advertise our positions. Na voluntary whoever is willing when tukona forums karibuni sana. Asante. Mwanchomolile na kubolelia mimi sitafuti kazi nimbwate gasi yanega. So asibalimo tagete kuingia egere mobe incorporated na bomoko apply bunatebire gabongo chibali ba recruit. Asante sana. Madam, wakati wetu umeisha. Producer Andabirina, you have less than 2 minutes to sign out. And they think against that order, and the solo is next time. And the solo is next time. I need you to give out your parting shot. Tell me about this GBV FGM in less than 1 minute. So that we call it a day. Yeah. Again, take lasting change start with you. So it started with me, I'm making change, let it also start with you. Nago kiguno mategererio yomo monyagitari okwanira mangana medicalization. Yes. Ngomo sabanere agendere ko commission other medical practitioners bali bako iko kanangango korabare ke korekyo na go commission also the union chia banyagitari gose chia nurses na barabata konya so ko bwatera na mangana yiga yugo sara kwa bana baiseke. Mbia mana sana Madam Mary aso studio. So it was a pleasure. Tuanyore information ni nyinge na ino mwanchumulira nkageretenga kuwesomiria mange kwa rorenga 200,000 bune fine nga watokiro wasaro mwana munyaroka ekitali kibesa chinke ikonie kiginga na ndo konie kiginga buna gusitu wata malimo ngaireta abantu bagucha let us embrace
tobe anti FGM egere tokonya abana baita abanyaruka nonya nase chinyoma chabo abana banyagwenjo y'obugima bwabo buya na kwenda konyora abana mpaka gutwara abakongo bonge abandi batora muchando fistula igo twikira mweli obwe discussion eri tukolia lero ngwakera ngambia mono omuganito ase studio kurwa International Solidarity Foundation ase project ya Muungano Gender Forum ase bwate byombe binge yabo siko manga hati gati binde binge bagende tokore gasi engiya tukubasabira nyasaye abakonye abaye chinguru egere banyare ko babagukora esegiye yentindi umunyakero go bwebesa yorwenyi yore Brighton magori antebringa besa ntuli kwena nabono iga kulinde njichi kwena nwa asumuru biliyondole bosyo ngo chitulitwena na chibesa maiga nona na boko basori agwenda se mpesa yao yakobako lipa na mpesa pay bill alafu business number 888090 account name Ndizi amount name ya machoka gendera kogosolia sengencho munyakero golende gatebire sisi ni nani tupinge iko chibase chingo chikwana nuchire asumuru bilionde olibosyo iko twalenge na Brighton makoli na yitokubatiranera asumuru bilio bwenza kya igasuka kando kidogo ongali bagana inche ndata gwaraga ige karuto watirana Madam Mary Momanyi nabo iko producer ito nigakoro kwa Joshua Auta nayo mwanchu mulio to wakangambia mona sengencho kwa bekiro morobulio yo obeire into a success to wakangambia mono oika chinga kichinde nainde inche nigongoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.